enw I Charlie O'Brien, a heddiw fi'n mynd I cymharu Bwydydd o Abertawe. Wrth fochr fi heddiw yw Rhys Francis. Fy enw yw Rhys Francis, a rwy'n yma I bwyta. I fyny yn gantaf y sausage rolls. Yn sausage roll o Jenkins, a mae hyn yn sausage roll o Greggs. Yn fy mewn I, mae Greggs yn gorau yn y byd, ond byddwn ni'n gweld ar ôl hyn. Yn gyntaf y Greggs. A benigol da, fel arfer. A y un Jenkins. Mae hynny'n dda. Byddai'n cael hyn ar ôl. Na byddwn ni'n edrych ar beth sy'n gwech. Yn fy mewn I, oedd y Greggs pob tro yn mynd I bod gorau, ond oedd Jenkins wedi cael ei surprise fi, oherwydd rwy'n credu fod oedd y speed ac y service mewn Jenkins yn ardderchog, a dim ond yn 75 ceiniog, ond fel arfer oedd Greggs yn busy iawn, a oedd y service oedd pobl yna ddim mor neis. Oedd yn costio £1.20, sydd yn bargain fel y 75 ceiniog. Fi'n credu fod Jenkins wedi surprise fi lot yn dan o bwyd, ond fel arfer fy mewn I fi'n credu mae Greggs yn ennill tro yma. Nesaf, mae gen I burgers o Burger King a McDonald's. Argraffiadau cyntaf, maen nhw'n flat iawn, actually. Na ceisio cael y McDonald's yn cyntaf. Dim llawer o blas. Na cael Burger King nesaf. Nawr, fi'n mynd I cymharu nhw. Yn fy marn I, y burger o Burger King yn llawer well. Roedd y blas ar burger top tier. Ond roedd y blas ar burger McDonald's oedd e just ddim yna. Oedd e ddim yn taro o'r spot. Roedd y service o McDonald's yn ddim yn great, ac roedd e ddim yn gyflym. Ond am Burger King, roedd e'n gyflym iawn, ond roedd e dal yn really expensive. Roedd e'n £4.99, ond chi yn cael beth i'n talu amdano. Am McDonald's, roedd e'n £2.95. Ond fy marn I, mae Burger King wedi ennill. I fyny nesaf, hot dogs. I dweud y gwir, dwi ddim eisiau bwyta rhywun. Mae argrafiadau cyntaf fi yn ddim yn dda. Mae hyn yn o Five Guys, a mae hyn o... Dwi'n anghofio. Mae hyn yn o Daddy's Dogs. Danny's dogs. Daddy's Dog cyntaf. Ie, dda, chi. Mae hynny'n pretty dda. Ti'n bach yn thing, ond dda. Now, byddai yn trio Five Guys hot dog. Yay. Oh. Oh, I feel horrible. No. No. Nah. And the Oscar goes to... Mae hyn yn horrible. Mae hyn yn ardderchog. Dwi wedi gwrstaffu fy arian yn hyn. Five Guys, rip-off. £7.95 ceiniog. Ridiculous. A fan hyn? £4.50. Man. Rhoi hyn. Bit outside. Mae hyn yn ardderchog. Mae hyn yn ennill, by far, Daddy's Dogs.
Dewch da fi. Right, mae hyn yn Right. Mae hyn yn horrible. Why is it so... Right, mewn na ti. Ta-ta. Nesaf, mae gennym ni noodles gyda sweet and sour chicken o saga a chopsticks. Fi'n mynd i cael chopsticks yn gyntaf. Na cael y curiar yn gyntaf. Mae'n quite nice actually. Na cael y noodles hefyd. Noodles ddim yn na. Na, fi ddim yn hoffi nhw. Y curiar yn nice, ond y noodles ddim. Na cael y saga nesaf. Curiar yn edrych yn really nice. Cael noodles hefyd. Os fi gallu cael nhw mas o'r box. Dwi ddim yn cael blas. Y ddau nhw ddim yn cael blas. Ond mas o'r QR, mae y saga yn llawer yn well. I dechrau gyda'r prisiau. Mae chopsticks yn 6.55 ceiniog, ac oedd y saga yn 6.30. Roedd y service yn chopsticks yn dda, oedd e'n really dda, ond oedd e'n eithaf araf. Ond yn y saga, oedd y service ddim yn great, ond oedd nhw'n really gyflym. Ond gyda popeth gyda'i gilydd, fi'n credu mae saga wedi ennill. Beth oedd dy hoff beth ti wedi bwyta heddiw, a pam? Yn fy marn i, fi'n credu bod y sausage roll Greggs, y un gorau, herwydd fi'n bwyta fe pob tro, a fi'n hoffi fe even mwy pob tro fi'n bwyta fe. Beth am ti, Charlie? Beth oedd dy hoff fwyd? Yn fy marn i, roedd y hoff beth fi wedi bwyta heddiw oedd y noodles a curiar sweet and sour o'r saga. Roedd y curiar yn blasus iawn, oedd e'n llawer o blas, oedd e'n tim bach o sweet, tim bach o sour, ond pam nhw'n cael ei galw sweet and sour chicken. Ond, oedd e'n really dda. Dewch i Abertawe am y fwyd gorau yn Cymru.